Dingh Gong Yietc Guonx Hnoi, Ziouv ceix fuqv nyei hnoi oc, bun mbuo yietc zungv zungv haih orn mienh nzuonx taux singx dinc duqv ceng ninh. Nor mbuo nduov daaih mangc taux Ging-Sou nyei waac zunh doz nyei hoc dauh ih hnoi. Hoc dauh gorngv taux Saadaan, yie maiv fu-sux meih. Saadaan aah, yie maiv fu-sux meih. Satan, I will not serve you. Yie maiv fu-sux meih weic haaix nyungc? Mbuo daaih mangc taux Ging-Sou gorngv, yiem naaiv Matv^taai 4 zaang 1 yiemc taux 11 yiemc wuov, ninh gorngv taux Yesu ganh zuqc Saadaan seix. Nyei Njoux Ziouv Yesu zuqc Saadaan seix yiem haaix norm ziangh hoc? Se dongh jiez gorn ninh jiex liuz wuom nyei leiz wuov, zuqc Saadaan seix. Naaiv mbuo oix zuqc hiuv duqv Saadaan seix Yesu, mv baac Saadaan maiv haih hingh Yesu. Saadaan maiv haih hingh mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo nyei Tin-Hungh hlo jiex oc. Saadaan tengx Tin-Hungh zoux bou. Saadaan zoux tengx Tin-Hungh zoux yiem hlen mienh hnangv. Janx waac gorngv security hnangv oc. Zoux tengx Tin-Hungh zoux security. Hnangv nor bun mbuo mangc taux naaiv gorn-baengx hnangv haaix nor horpc zuqc sienx muangx Saadaan, mingh zaangc Saadaan. Mbuo horpc zuqc daaih lorz Tin-Hungh, zaangc Tin-Hungh nduqc dauh hnangv, sienx Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Yiem jiez gorn Yesu jiex liuz wuom nyei leiz oc, liuz aeqv, Singx Lingh dorh ninh mingh taux zuqc Saadaan seix ninh nyei dorngx wuov. Saadaan seix ninh naaic mv zeiz bungx hec oc. Maaih mienh gorngv sic jiex faam nyei buatc Ging-Sou naaic yiem naaic, ninh zuqc seix buo nzunc. Saadaan seix ninh buo nzunc naaic. Hnangv mbuo baamh mienh naaiv, mbuo daaih laengz mi'aqv. Daauh nzunc, i nzunc mbuo zungv laengz mi'aqv. Mv baac buo nzunc Yesu mv laengz oc. Yesu maiv nyiemc gueic bieqc baaix, nqa'haav laai nzunc. Saadaan ziouc naaic suei, Saadaan biaux mi'aqv oc. Hnangv nor mbuo oix zuqc daaih mangc taux wuov ndau wuov, mbuo sienx Yesu, mbuo sienx Yesu caux mienv naaic, hnangv nor haih hingh jiex, weic haaix diuc biauv haih hingh jiex, se dongh naaiv norm eix leiz oix bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv. Mouz dauh mbuo maiv gunv sienx daaih lauh yaac zeiz, kov sienx daaih maiv gaengh lauh yaac zeiz oc, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux naaiv norm Saadaan seix Yesu nyei jauv, Saadaan seix mbuo nyei Tin-Hungh nyei jauv, naaiv norm gorn-baengx, naaiv nzunc sic, gorngv zien se naaiv nzunc sic. Yiem naaiv Matv^taai 4 zaang oc, mbuo doqc taux 1 yiemc wuov, mingh taux 11 yiemc, se maaih 11 yiemc Ging-Sou. Mbuo doqc jienv mingh, mbuo jangx jienv mingh, mangc gaax Saadaan seix Yesu naaic, Saadaan dorh nyungc za'eix daaih nduov Yesu. Saadaan seix ziex nzunc Yesu. Saadaan gorngv haaix nyungc waac, mienv gorngv haaix nyungc waac bun Yesu. Mbuo jangx jienv mingh oc. Mv zeiz kungx doqc jiex mingh, kungx haiz mblaiv mblaiv jiex mingh hnangv, mv baac mbuo zuqc bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac. Gorngv mbuo kungx doqc hnangv, mbuo yaac mv longc hnyouv zaangh nor, mbuo kungx haiz hnangv, mbuo hnyouv zungv mv yiem, mbuo zungv mv maaih deix Ging-Sou nyei waac yiem wuov. Naaiv yie mbuo mingh zoux ga'leiz-baaix, ih hnoi mbuo zoux ga'leiz-baaix nzuonx biauv mingh, ganh dauh naaic gaax, ih hnoi meih mingh haaix, doz haaix, zunh doz mienh hnangv nor gorngv nyei waac, yietc joux yaac mv duqv. Yie mv jangx duqv ninh gorngv nyungc fai. Wuov norm leiz-baaix mbuo zunh doz waac gorngv haaix nyungc, mv jangx, mv duqv gorngv taux haaix nyungc fai. Duqv ninh gorngv taux haaix nyungc fai wuov norm leiz-baaix. Norm leiz-baaix naaiv yie horpc zuqc, oix zuqc mbuox mbuo gorngv oix zuqc zaangh jienv yiem hnyouv. Ging-Sou nyei waac zaangh jienv yiem hnyouv, mv Mv zeiz kungx doqc hnangv, baac mbuo zuqc nduov zaah jienv yiem mingh hnangv. Oix zuqc mv dungx kungx guangc Ging-Sou nyei waac yietc joux oc. Hnangv nor leiz-baaix yaac hnangv nor, haaix nzunc nzunc bou yaac fih hnangv, mbuo horpc zuqc zaah jienv Ging-Sou nyei waac yiem hnyouv. Maiv gunv 10 lengh yiemc Ging-Sou, maiv gunv nyei biei yiemc Ging-Sou, maiv gunv yiem haaix norm haaix zaang Ging-Sou, maiv haaix buonv Ging-Sou, mbuo oix zuqc hiuv taux, mbuo oix zuqc zaah Ging-Sou nyei waac. Maiv daan kungx duqv zipv yungz lingh wuonh hnangv. Mv baac gorngv yungz lingh wuonh mv joux se, se gorngv mbuo mv zaah Ging-Sou nyei waac nor, mbuo liemh mv duqv yungz ninh mbuo lingh wuonh. Se oc, yie mingh gau, zoux gau leiz-baaix haiz zuqc doz mienh gorngv nyei waac yie zungv hiuv duqv joux, yie zungv jangx joux nor, maiv dorngx yungz lingh wuonh. Haih yungz lingh wuonh hlo se oix zuqc zaah Ging-Sou nyei waac. Mangc gaax ih hnoi ninh gorngv haaix buonv Ging-Sou, haaix zaang Ging-Sou, haaix joux waac haaix nor gorngv, yie mbuo oix zuqc zaah jienv yiem mingh hnangv. Mbuo daux gaux tov Tin-Hungh koi mbuo mbuo nyei gaengh daaih, mbuo zuqc zaah jienv Ging-Sou nyei waac yiem mingh hnyouv hnangv nor. Gorngv zuqc muangx, mbuo muangx duqv bieqc hnyouv se dongh naaiv hnangv leiz. Mv baac hnangv mbuo baaux nzung kungx baaux jiex mingh hnangv, kungx muangx ninh nyei music hnangv fai, kungx muangx ninh nyei dangh-baah mbui hnangv fai, kungx muangx hnangv fai, fai muangx nzung nyei eix leiz fai, fai muangx baaux nzung mienh baaux duqv muangx fai, mv benx muangx. Mv zeiz hnangv nor. Eix leiz se baaux nzung, maaih nzung nyei eix leiz yaac oix zuqc bun nzung nyei eix leiz zaangh mbuo hnyouv, oix zuqc zaangh jienv nzung nyei eix leiz hnyouv. Ih hnoi mbuo baaux diuh nzung gorngv taux haaix nyungc, tin-dorngh maaih kuh yiem nyei dorngx longx haic. Aengx jiex daaih yietc nyei mbuo, Tin-Hungh hnamv mbuo. Aengx jiex daaih mbuo Iu-Mienh zuangx jiu-baang oc, nqa'haav laai jienv, Iu-Mienh zuangx jiu-baang oix zuqc daaih sienx kaux Ziouv. Hnangv nor bun mbuo jangx jienv wuov norm leiz-baaix nyei nzung gorngv taux haiz saauv nyei waac mv baac mv zeiz saauv, mv baac maaih benx nzung mienh maaih leiz longx nyei oc, benx daaih. Hnangv naaic bun mbuo mangc jangx jienv nzung nyei eix leiz, aengx jangx jienv Ging-Sou nyei eix leiz. Yie mbuo mingh zoux gau leiz-baaix, yie mbuo duqv nzung nyei eix leiz, baaux nzung haiz orn hnyouv camv gorx. Ging-Sou nyei eix leiz haiz zunh doz mienh gorngv daaih haiz orn hnyouv camv gorx. Hnangv nor mbuo lingh wuonh hlo aqv. Hnangv nor mbuo yungz mbuo lingh wuonh aqv. Se gorngv mbuo mv hnamv taux norm dorngx nor eix leiz nor mv yungz mbuo lingh wuonh. Yie sienx gorngv mbuo liemh mv oix muangx ninh gorngv camv haic, ninh gorngv lauh haic, gorngv plie pa'laaix hnangv jaux nzuonx aqv. Yie sienx gorngv mbuo zungv maaih ziex nzunc hnangv nor. Mv baac zien-zien naaic, hnangv nor hnamv mv tengx mbuo lorqc. Yietc norm bienx ziangh hoc hnangv mbuo zoux leiz-baaix, zunh doz nyei waac naaic nduqc 34 ziangh hoc, 25 buonv longc camv aqv, 34 buonv longc camv ziangh hoc. Hnangv naaic yie tov mbuo nyei ziangh hoc 25 buonv oc, tuaih bun ninh 25 buonv mv lauh, fai 30 buonv ziangh hoc lauh aqv. Jiez gorn mbuo doqc Ging-Sou mangc gaax, yiem da'yietv yiemc ninh oix gorngv, Yesu zuqc mienv nyei hungh seix. Da'yietv yiemc, Yesu jiex liuz wuom nyei leiz, Singx Lingh ziouc dorh ninh mingh deic-bung-huaang zuqc mienv nyei hungh seix. Da'nyeic, 40 hnoi 40 muonz, Yesu zei maiv nyanc haaix nyungc, hnyouv ziouc sie aqv. Da'faam, mienv nyei hungh ziouc daaih lorz ninh yaac gorngv, Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, heuc naaiv deix la'bieiv benx njuov daaih maah! Da'feix, Yesu dau, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac. Da'hmz, mienv nyei hungh ziouc dorh Yesu mingh cing-nzengc zingh Ye^lu^saa^lem, bun ninh yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv hlang jiex nyei dorngx. Da'luoqc, gorngv mbuox ninh, Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, biu njiec gaax. Weic zuqc Ging-Sou fiev jienv gorngv, Tin-Hungh oix paaiv ninh nyei fin-mienh goux jienv meih. Ninh mbuo ziouc longc buoz bouh jienv meih, maiv bun meih nyei zaux zong zuqc la'bieiv. Da'cietv, Yesu dau, Mv baac Ging-Sou fiev jienv gorngv, Maiv dungx seix Ziouv meih nyei Tin-Hungh. Da'betv, mienv nyei hungh aengx dorh Yesu faaux norm hlang haic nyei mbong, bun ninh mangc lungh ndiev maanc guoqv nyei njang-laangc. Maanc guoqv yaac mangc maanc guoqv nyei njang-laangc. Da'juov, mienv nyei hungh gorngv, Se gorngv meih gueic njiec baaix yie, yie ziouc zorqv naaiv deix yietc zungv bun meih. Yesu dau, Saadaan aah! Biaux nqoi maah! Ging-Sou fiev jienv gorngv, Oix zuqc seix Ziouv, oix zuqc baaix Ziouv meih nyei Tin-Hungh, kungx oix zuqc fu-sux nduqc dauh hnangv. Oix zuqc, kungx oix zuqc fu-sux ninh nduqc dauh hnangv. Mienv nyei hungh ziang naaic leih nqoi Yesu mi'aqv. Fin-mienh ziouc daaih nyuoqc leiz Yesu. Hnangv naaiv, yie mbuox mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mouz laanh mienh, mbuo bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei waac. Yesu zuqc mienv nyei hungh seix yiem naaiv norm ziangh hoc naaiv, maaih eix leiz bun mbuo longx haic, maaih eix leiz bun mbuo longc jienv haic. Yie mbuo hiuv duqv mv norm ziangh hoc maaih camv nyungc daaih seix mbuo nyei hnyouv. Maaih Saadaan nyei za'eix seix mbuo, maaih baamh gen wuonh baengc seix mbuo, maaih ziex nyungc baengc haih seix mbuo. Mbuo mv norm buonv-sin naaiv, maiv wuonv nyei buonv-sin naaiv, mau nyei buonv-sin naaiv. Liuz mbuo oix zuqc longc haaix nyungc haih torngv jienv mbuo, haih tengx mbuo? Mbuo oix zuqc dorh haaix nyungc daaih tengx mbuo? Mbuo oix zuqc mbungh jienv mbuo ganh hingh jiex Saadaan, hingh jiex seix hnyouv nyei sic, hingh jiex wuonh baengc nyei baengc, hingh jiex wuonh nyei baengc, hingh jiex seix hnyouv nyei sic. Weic zuqc mbuo maaih camv nyungc seix hnyouv nyei sic, maaih deix mbuo koi cie oc, mbuo maaih seix hnyouv nyei sic yiem naaiv koi cie nyei ziangh hoc. Weic zuqc mbuo koi cie naaic siepv haic, liuz mbuo yaac mienh camv haic, mienh maaz zuangx haic, mienh maaz camv haic, mienh maaz camv haic. Dauh dauh zungv zuqc hnyouv cie oc, maiv niouv haih mingh ndau, cuotv gaengh hnangv mbuo daaih zuqc hnyouv cie. Hnangv nor mbuo maaih koi cie nyei sic naaic se maaih seix hnyouv nyei sic siepv haic bun mbuo yiem naaiv norm baamh gen oc, yiem naaiv norm deic-bung. Mv baac yiem mbuo Janx-Laauv deic-bung, yiem ganh deic-bung nor, mbuo daaih mv maaih cie niouv, daaih yangh zaux nor, mv nangc maaih seix hnyouv nyei sic oc. Yiem seix hnyouv nyei sic maaih camv nyungc. Liuz Yesu zuqc seix hnyouv nyei sic, zuqc seix ninh maaih camv nyungc. Maaih haaix nyungc corc haaix nyungc? Da'yietv nyungc ninh jiex liuz wuom nyei leiz oc. Singx Lingh dorh ninh mingh deic-bung-huaang, oix zuqc bun, zuqc buangh Saadaan seix ninh, mv baac oix zuqc caux Saadaan mborqv jaax mangc gaax haaix dauh hingh. Se gorngv Yesu mv mingh deic-bung-huaang, Singx Lingh mv dorh ninh deic-bung-huaang nor, ninh mv duqv, mv zuqc mienv seix ninh nor, mv hetv, mv ndongc naaiv hetv, mv ndongc naaiv lingh oc. Mv baac Yesu mingh deic-bung-huaang liuz ninh hnangv nor, mbu'ziex hnoi mbu'ziex muonz, 40 hnoi 40 muonz liuz aqv, ninh hnangv nor, ninh zei maiv nyanc haaix nyungc. Mbuo haih zei duqv nyei fai? Mbuo baamh mienh haih zei duqv nyei fai, 40 hnoi 40 muonz? Mbuo naaic buo hnoi hnangv, zungv mau gorx, mv maaih yietc nyungc njiec jaang, mbuo zungv daaih zuqc guangc maengc aqv. Biei hnoi camv gaax, biei hnoi biaa hnoi. Hnangv naaic, Yesu 40 hnoi 40 muonz, Saadaan ziouc dorh za'eix daaih lorz ninh oc. Ziouc daaih lorz ninh, dorh za'eix nduov ninh aqv, daav za'eix nduov ninh aqv. Daauh nyungc haaix nyungc? Se gorngv meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, heuc naaiv deix la'bieiv oc, heuc naaiv norm la'bieiv benx njuov daaih maah. Daauh nzunc seix, seix ninh daauh nyungc heuc la'bieiv benx njuov. Weic zuqc ninh mbuo yiem Yesu cuotv seix daaih oc, Yesu yiem tin-dorngh daaih, yiem norm lungh ndiev naaic maiv maaih haaix dauh sienx ninh yiem Tin-Hungh wuov daaih, maiv maaih haaix dauh sienx ninh benx Tin-Hungh nyei Dorn. Mienv yaac mv sienx, mienv dorh mv joux waac daaih jiez gorn oc. Dengv jienv jiez gorn gorngv, meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, heuc naaiv deix njuov benx la'bieiv maah. Mv zuqc haiz Yesu nor dau ninh mbuo, nor dau mienv. Mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc aqv, mv baac zuqc kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac yungz maengc. Hnangv naaic, Saadaan aengx mv maaih waac gorngv aqv. Aengx da'nyeic nyungc, hnangv nor, Saadaan aengx dorh ninh mingh yiem hlang jiex nyei dorngx, aengx heuc ninh hnangv nor zoux, heuc ninh biu jiex. Se gorngv meih benx Tin-Hungh Dorn nor, biu jiex gaax maah! Tin-Hungh, Ging-Sou fiev jienv gorngv, ninh oix paaiv Singx Lingh daaih bouh jienv meih nyei zaux bun zong zuqc la'bieiv. Saadaan aengx gorngv, biu jiex gaax. Yesu aengx dau ninh gorngv, Saadaan aah! Mv dungx seix meih nyei Ziouv Tin-Hungh maah! Dungx seix meih Ziouv Tin-Hungh maah! Saadaan aengx maiv waac dau. Aengx dorh ninh mingh da'faam nzunc, yiem dorh Yesu faaux hlang jiex nyei dorngx nyei mbong wuov, yiem hlang jiex nyei mbong-ningv oc. Hnangv mbuo naaiv, naaiv norm South Dakota, haaix norm biauv gauh hlang jiex, haaix norm mbong gauh hlang jiex, liuz faaux wuov mingh, dorh ninh faaux wuov mingh oc. Mienv aengx dorh Yesu faaux wuov mingh, aengx heuc ninh mangc jiex maanc guoqv nyei, maanc muotc, maanc guoqv nyei njang-laangc, maanc muotc njang-laangc, nzueic haic, longx haic, mangc haic. Mienv zungv maaih deix mv zeiz ninh nyei lorqc, mv baac mienv gorngv mbuox ninh, mv zeiz mienv nyei zungv ga'naaiv, ga'naaiv longx nyei, mv baac mienv daav zeiz duqv ninh gorngv, gorngv meih gueic njiec baaix yie nor, yie bun nzengc mv deix maanc nyungc maanc horngh meih aqv. Yangh yietc zungv njang-laangc yie bun nzengc meih. Hnangv nor da'faam nzunc, mangc nzueic jiex nyei ga'naaiv, kuh mangc nzueic jiex nyei, longx jiex nyei ga'naaiv, buatc nzengc aqv, maanc muotc njang-laangc, nzuonx gueic njiec baaix yie maah! Yesu gorngv, Saadaan aah! Biaux oix maah! Ging-Sou fiev jienv gorngv maiv dungx seix meih Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic Saadaan aengx maiv waac gorngv, Saadaan biaux mi'aqv. Mangc maah! Maanc maanc guoqv maanc muotc buatc nzengc mi'aqv, nyungc-nyungc oc. Yesu heuc Yesu baaix ninh mbuo. Mv baac Yesu gorngv, Saadaan aah! Biaux oix maah! Kungx oix zuqc baaix Ziouv nyei Tin-Hungh hnangv. Ziouv nyei Tin-Hungh dauh hnangv. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou, Yesu hingh jiex. Mienv heuc Yesu baaix, mv baac Yesu mv zuqc baaix mienv. Liuz ninh mv mueic jienv deix ga'naaiv. Ninh weic zuqc ninh se Tin-Hungh oc. Ninh maaih nyungc-nyungc njang-laangc, maaih nyungc-nyungc gauh longx jiex yiem tin-dorngh, ninh guangc jienv njiec baamh gen. Ging-Sou ninh nor gorngv. Liuz ninh mv korv-fiqv mienv suei, gorngv, Saadaan aah! Seix meih Ziouv Tin-Hungh maah! Kungx oix zuqc baaix meih Ziouv Tin-Hungh dauh hnangv. Biaux oix maah! Hnangv mienv biaux mi'aqv. Liuz aqv, fin-mienh daaih liuc leiz Yesu yiem naaiv deix waac gorngv taux maaih buo nyungc leiz leiz oc, bun mbuo bieqc hnyouv. Yiem naaiv Saadaan maiv hingh, daauh nzunc heuc la'bieiv oc, heuc njuov, heuc la'bieiv benx njuov maiv hingh. Ninh gorngv mv zeiz kouv bun taux nyanc hopv, oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Da'nyeic nzunc oc, oix zuqc heuc maaih deix oc, heuc Tin-Hungh, heuc Yesu biu njiec maah! Hlang haic nyei dorngx mv baac heuc Yesu biu njiec maah! Fin-mienh baav jienv meih zaux nyei bun zong jienv. Da'faam nzunc baaix yie maah! Yesu mv baaix, biaux nqoi maah! Oix zuqc baaix meih Ziouv Tin-Hungh dauh. Weic naaiv norm dorngx mbuo Yesu mienh mbuo mv maaih, mbuo mv zuqc baaix haaix dauh. Mbuo sienx Yesu, sienx Tin-Hungh, mbuo mv zuqc baaix haaix dauh. Mbuo maiv zuqc mingh baaix haaix dauh, weic zuqc baaix se mbuo maiv lamh kaux dorngx aqv, mbuo mingh baaix mienh. Mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc wuov, mbuo mienh ndortv naanc, mbuo maaih hmuangv doic haaix dauh ndortv mingh, mbuo mingh baaix sai mienh, mbuo zuqc baaix mienh. Mbuo zuqc baaix mienh, oix zuqc baaix sienx mienv mienh. Tov ninh mbuo longc mbuo nyei nyaanh mbu'ziex, oix zuqc longc mbu'ziex, zuqc baaix ninh mbuo. Ninh gorngv mbuox mbuo, gorngv mbuo mv baaix ninh mbuo, mv baaix ninh, ninh mv daaih tengx meih zoux sai. Meih nyei mienh zuqc ndortv maengc mbuo mv baac, mbuo mv baaix ninh, ninh mv daaih tengx zoux sai. Weic naaiv Tin-Hungh heuc mbuo cuotv yiem mienv buoz-ndiev mi'aqv, mbuo mv zuqc baaix haaix dauh. Weic naaiv mbuo Giduc mienh mbuo maiv zuqc baaix dorngh. Mbuo baaix dorngh, mbuo Mbuo yaac mv zuqc baaix. Mbuo kungx longc orv longc nqox nor, mbuo kungx mbenc donx hnaangx, oix zoux loz-hnoi hlo yaac duqv nyei, mbenc donx hnaangx ziangx mi'aqv. Mbuo oix zoux lai loz-hnoi camv, oix zoux loz-hnoi hlo, oix heuc cing-jaa baaix camv yaac duqv nyei. Mv baac mbuo maiv kuv baaix dorngh, maiv horpc baaix dorngh. Mbuox mienh dongh norm gorn-baengx. Mienv mbuox Yesu baaix ninh, mv baac Yesu gorngv, Biaux wuov, oix zuqc baaix meih Ziouv Tin-Hungh dauh. Yiem naaiv daaih, mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mbuo Iu-Mienh lengc jeiv mbuo baaix dorngh, mbuo maaih baaix dorngh mbuo yaac mv zuqc baaix. Mbuo sienx liuz Yesu mbuo yaac mv zuqc baaix sai mienh daaih tengx mbuo zoux sai. Domh sai sai-dorn mbuo mv zuqc ginv naaiv, mbuo mv zuqc maaih naaiv, mbuo yaac mv zuqc baaix dauh. Mbuo mv zuqc gueic njiec tov haaix dauh. Mbuo njipv m'zing daux gaux taux Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Weic naaiv, yiem norm dorngx se oix bun mbuo mengh baeqc naaiv. Hnangv naaic yiem naaiv yietc zungv wuov Ging-Sou nyei waac baaix nyei jauv caux seix nyei jauv, seix Yesu nyei jauv mv haih hingh jiex. Introduction, da'yietv Yo^han da'nyeic zaang 16 yiemc. Weic zuqc yietc zungv yiem baamh gen nyei ga'naaiv se baamh mienh hanc nyei, m'zing buatc siouc mueic jieqv nyei, caux mienh ceng-hlo zoux maux nyei sic. Naaiv deix yietc zungv se yiem baamh gen cuotv daaih nyei, maiv zeiz yiem Zaangc Diex daaih. Tin-Hungh ninh hnyouv longx, hnangv jangx baamh nzung gorngv nor, Tin-Hungh ninh hnamv mbuo baamh mienh ninh hnyouv longx. Maiv dauh, ninh maiv heuc mbuo, ninh maiv qiex jiez mbuo, ninh maiv heuc mbuo baaix ninh. Mv baac ninh kungx oix mbuo goiv hnyouv, kungx oix mbuo gan longx ninh, ninh a'hneiv aqv. Caux ninh jiu tong, maaih jiu tong ninh a'hneiv aqv. Mbuo gan longx Tin-Hungh, mbuo horpc, Tin-Hungh horpc hnyouv aqv. Mbuo hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh horpc hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Hnangv naaic mv deix yietc zungv naaic, baamh mienh hnyouv hanc nyei sic nyei jauv naaic yietc zungv benx, maaih zoux maux nyei jauv naaic yietc zungv benx baamh mienh yiem baamh gen cuotv daaih. Mv maaih, mv zeiz Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh daaih, mv zeiz yiem Zaangc Diex daaih. Yiem baamh gen cuotv daaih nyei maaih ga'naaiv, Tin Deic Douh 3 zaang da'luoqc yiemc. Wuov dauh m'sieqv dorn mangc buatc wuov zungh biouv nzueic nyei, daix nyanc kuv nyei, ninh yaac hnamv daaih se gorngv haih bun mienh guai nor, za'gengh longx haic. Ninh ziouc gaeqv daaih nyanc aqv, aengx bun deix nyei nqox nyanc. Se yiem jiez gorn Aa^ndam caux Haawaa, Adam and Eve. Tin-Hungh zeix daaih i dauh mienh, yietc doix mienh hnangv. Mv baac Tin-Hungh gorngv, nyei hingx wuov, yietc norm hingx gu'nyuoz maaih camv zungh biouv nyei, mv baac Tin-Hungh gorngv, yiem hingx mbu'ndongx wuov zungh wuov, cin-maanc mv duqv gaeqv nyanc oc. Gorngv meih mbuo mv muangx gaeqv nyanc nor, haih hnamv duqv kong. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv se gorngv bun Aa^ndam Haawaa mbuo nyanc liuz nor, ninh mbuo hnamv duqv kong aqv. Heuc ninh cin-maanc mv duqv nyanc. Mv baac yiem baamh gen cuotv daaih nyei sic se Haawaa maiv muangx waac, zuqc naang nduov. Naang benx guaix jiex nyei saeng-kuv yietc nyungc yiem baamh gen. Tin-Hungh zeix daaih nyei yietc zoih naang benx guaix, hnyouv guaix jiex, yaac guai. Ninh nduov Haawaa gaeqv biouv nyanc liuz, bun deix nyei nqox nyanc yiem naaic daaih aqv. Zeiz nyei oc, guai nyei, maaih nyaiv nyei jauv cuotv daaih hnamv duqv kong aqv, bingx Tin-Hungh aqv, yiem bingx gu'nyuoz, haiz ov haiz naaiv mbuo laengh gaengv yiem nyei, nyaiv aqv. Jiex mingh jiex daaih nyei yiem hingx mv baac zuqc bingx Tin-Hungh aqv. Nzeix mienh daaih buatc mbuo, mbuo i dauh hnamv maiv lorz zuqv, hnamv duqv kong mi'aqv, zuqc nyanc liuz zuqc biouv. Tin-Hungh mbuox mv dungx nyanc mv baac naang mbuox ninh nyanc duqv nyei lorqc. Ninh ziouc gaeqv daaih nyanc, bun deix ninh nqox nyanc. Nyanc liuz hnamv duqv kong. Yiem baamh gen cuotv daaih nyei sic se dongh naaiv. Weic zuqc mbuo baamh mienh, Tin-Hungh zeix daaih liuz daauh doix mienh aah, ninh mbuo zoux zuiz cuotv daaih dongh naaiv nyungc eix leiz cuotv daaih. Aengx da'yietv nyungc gorn-baengx oc, mbuo njiec taux da'yietv nyungc gorn-baengx wuov. Ih hnoi mbuo maaih, ih zanc yie gorngv taux yie maaih buo nyungc oc, gorn-baengx bun mbuo duqv hiuv. Yie maiv oix bun yie nyei sin maiv haih fungc zoux. I will not compromise my body. Baulo gorngv nyei waac, Baulo fin-saeng gorngv, yie mv oix bun yie buonv-sin, mv baac yie mv haih zuqc zoux. Se gorngv taux naaiv norm baamh gen, yie mv oix leih mv baac mv haih zuqc zoux. Yie zuqc leih yie buonv-sin nyei naaiv baamh gen, yiem norm baamh gen, yie nzuonx yiemh gen aqv, yie zuqc leih. Hnangv naaic, yiem Ko^lin^to, da'yietv Ko^lin^to fienx wuov da'juov zaang 23, 27 yiemc wuov, ninh gorngv, yie hnangv naaiv nor zoux nyei yietc zungv se weic kuv fienx. Yie cingx daaih duqv buonc kuv fienx nyei fuqv. 24, meih mbuo hiuv nyei, saaix tiux nyei mienh yietc zungv tiux mv baac maaih nduqc dauh hnangv duqv zingh nyeic. Hnangv naaic oix zuqc njiec qaqv tiux taux duqv zingh nyeic. 25, ndouv saaix nyei mienh dauh dauh oix zuqc gunv ganh weic duqv norm ningv. Ningv yaac haih waaic nyei, mv baac yie mbuo zoux weic duqv yietc liuz maiv haih waaic nyei ningv. 26, weic naaiv yie tiux mingh maiv zeiz hnangv maiv maaih dingc ziangx nyei dorngx. Yie hnangv mborqv jaaix mv baac maiv zeiz hnangv mienh la'guaih longc fu'juonh mborqv nziaaux. 27, yie hoqc yie ganh nyei sin henv, bun ganh haih gunv duqv ganh, haih gunv duqv hingh ganh. Nzauh heix heuc mienh saaix tiux, nqa'haav yie ganh zuqc lorqc, zuqc nqemh. Nqa'haav ganh zuqc nqemh. Baulo gorngv nyei waac, Baulo fiev da'yietv zeiv fienx, da'nyeic zeiv fienx, da'yietv Ko^lin^to, da'nyeic Ko^lin^to. Ninh gorngv taux yiem naaiv baamh gen oc, nduov, mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Mbuo zuqc hnangv saaix tiux mienh tiux mbuo nyei sienx fim. Mbuo zuqc sienx hnangv, sienx Tin-Hungh hnangv saaix tiux mienh nor saaix. Saaix tiux nyei mienh naaic, mbuo maaih nduqc dauh duqv ningv hnangv. Nzauh mbuo yietc zungv mbuo Tin-Hungh mienh yietc norm jiu-baang naaiv, mbuo haaix dauh maaih sienx fim henv, sienx fim dingc, sienx fim longx, dongh wuov dauh duqv Tin-Hungh, duqv Tin-Hungh ningv, lorz duqv buatc Tin-Hungh nyei ningv. Mv baac yietc zungv jiu-baang mienh naaiv, hnoi-hnoi daaih zoux leiz-baaix nyei, norm-norm leiz-baaix daaih zoux leiz-baaix nyei, mv baac mbuo gorngv, yie gauh maaih sienx fim, meih mv maaih sienx fim, mbuo yaac mv kuv gorngv naaiv. Mv baac nzeix mbuo ganh ndorpc, Ging-Sou yaac gorngv, nzeix mbuo ganh ndorpc. Hnangv Baulo gorngv naaiv nor, heuc mienh saaix tiux mv baac nzeix ganh nduqc zuqc nqemh. Heuc mienh saaix tiux, mbuo gorngv mienh mv maaih sienx fim mv baac mbuo ganh zuqc nqemh, nzauh heix hnangv nor. Hnangv naaic mbuo yietc zungv jiu-baang mienh mbuo oix zuqc hnamv taux naaiv gorngv gamh nziex taux mbuo nyei sienx fim, gamh nziex taux sienx duqv longx fai sienx mv longx nyei jauv, sienx Tin-Hungh. Mbuo zuqc maaih sai faix fim nyei jauv nyei hnyouv hnamv jienv, ging jienv hnyouv hnamv jienv, gamh nziex sienx mv benx, sienx maiv henv, sienx mv hnamv ganh dauh, sienx daaih nzeix Tin-Hungh maiv hnamv, sienx nzeix Tin-Hungh maiv hnamv, nzeix mv duqv zingh nyeic, nzeix mv duqv mingh tin-dorngh. Hnangv naaic mbuo njiec qaqv, mbuo njiec qaqv caengx deix dorngx, qaqv lengh doic, mbuo qaqv nduov saaix deix dorngx, saaix deix jauv, saaix sienx fim. Yie nzauh heix, meih nzauh heix, ninh yaac nzauh heix. Naaiv yietc zungv hnamv jienv tin-dorngh, yietc zungv hnamv jienv norm ningv, taux nqa'haav hingv mbuo duqv haiz mv norm jiu-baang mienh yietc zungv hnamv, maaih hnamv taux naaiv, maaih sienx fim henv, maaih gan longx Tin-Hungh, maaih sienx fim longx, gan longx. Yietc biauv mienh maaih sienx fim, yietc norm jiu-baang mienh maaih sienx fim fih hnangv. Zoux haaix nyungc dongh hnyouv, gorngv waac caux Tin-Hungh jiu tong yaac fih hnangv, bieqc jiu-baang zoux leiz-baaix fih hnangv, maaih sienx fim henv. Hnangv naaic mbuo saaix tiux, domh nzoih tiux, mbuo domh nzoih duqv zingh nyeic. Baulo gorngv mv dungx hnangv, mv zeiz hnangv mbuo mborqv jaax mienh, mborqv mueiv mienh, guaih mborqv nziaaux. Mborqv mueiv mienh dangh jienv, dangh jienv mum num oc. Maaih dauh baav naaic mbuo mangc mbuo mborqv mueiv oc, guaih feng seix gau mv baac mborqv mv zuqc wuov dauh wuov, mborqv nziaaux. Hnangv Baulo gorngv mborqv nziaaux. Gorngv mbuo mangc buatc ninh mborqv mueiv, ngorngx jienv deix wuov dauh nyei, ninh mborqv nzunc zuqc, seix nyei. Gorngv ninh guaih ndortv jienv nqorngv guaih haaix nor mun butv jienv mingh wuov dauh, zunc jienv mingh hnangv, mv baac ninh mborqv mv zuqc wuov dauh, wuov dauh mv hingh, wuov dauh ninh suei mi'aqv. Aengx dongh wuov mborqv zuqc seix wuov dauh, mborqv yietc nzunc zuqc seix nyei, zuqc dorngx longx nyei wuov dauh ninh hingh, ninh duqv laengh, ninh duqv hingh mi'aqv. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, mbuo zuqc dangh jienv buoz-topv naaic, mborqv za'gengh mangc ziangx mborqv, za'gengh mangc ziangx dorngx mborqv, za'gengh mangc jienv tin-dorngh nyei jauv mingh, za'gengh longc jienv ndaangc mingh. Hnangv nor mbuo mborqv ndongc nyei jaax, mbuo mv gaengh mborqv nziaaux. Da'nyeic nyungc, maiv cing-nzengc nyei, yie maiv jiex hnyouv zoux. I will not have unholy ambitions. Maiv cing-nzengc nyei mbuo mv jiex hnyouv zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh mbuo oix zuqc bungx hnyouv doic, bungx hnyouv ganh dauh, oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Zoux haaix nyungc oix zuqc hnyouv cing-nzengc nyei, zoux haaix nyungc yie oix zoux hnyouv zingx nyei, yie oix zoux zien nyei, oix zoux horpc nyei. Mv zeiz wuov pienx deix zoux deix, qitv deix mienh zoux deix, mv zeiz hnangv nor. Zoux deix qitv deix mienh mv zeiz hnangv nor. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mbuo sienx jienv mingh mbuo za'gengh henv nyei zoux longx nyei. Mbuo mv qitv haaix dauh, mbuo mv qitv Tin-Hungh, mbuo mv qitv mbuo ganh baamh mienh, ganh hmuangv doic, ganh gorx-youz, mbuo mv pienx haaix dauh. Yo^han 18 zaang 36 yiemc, Yesu dau, Yie gunv nyei guoqv maiv guei naaiv baamh gen. Se gorngv yie nyei guoqv guei naaiv baamh gen nor, guei naaiv baamh gen, yie nyei mienh zungv oix mborqv jaax, maiv bun zuqc jiu bun Yiutai Mienh. Mv baac yie gunv nyei guoqv maiv zeiz yiem naaiv. Yesu gorngv nyei waac. Ninh gunv nyei guoqv maiv zeiz naaiv baamh gen. Naaiv mbuo baamh mienh ganh gunv mbuo ganh baamh mienh. Mv baac Tin-Hungh oix gunv yiem tin-dorngh. Tin-Hungh gunv nyei guoqv. Yesu gunv nyei guoqv yiem tin-dorngh. Ninh daic liuz paan nangh, ding daic liuz paan nangh liuz, nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx, zueiz jienv Tin-Hungh nyei dinc mbiaauc maengx bung, gunv jienv tin-dorngh. Mbuo dauh dauh mienh, taux mbuo mingh yiemh gen nyei ziangh hoc, mbuo nzuonx seix ziangh hoc mbuo mingh lorz Yesu zueiz jienv wuov tin-dorngh mbiaauc maengx, Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung wuov, nyei Ziouv lorz, mingh lorz ninh. Hnangv nor, mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo hiuv duqv Yesu mv gunv mbuo baamh gen sueih mbuo zoux. Tin-Hungh mv gunv taux mbuo sueih mbuo bungx mbuo zoux. Tin-Hungh yaac mv hemx mbuo, mv mborqv mbuo, mv dingc mbuo zuiz lorqc. Ninh mv zeiz mangc ziangx naaiv nyei biaav-bin fai nyuotv jienv fu'jueiv daaih mborqv meih. Yiem naaiv meih mv buatc ninh lorqc. Mv baac sueih mbuo baamh mienh zoux, mv baac sueih mbuo. Gorngv mbuo haaix dauh goiv hnyouv, zoux gorx haiz hnyouv mau nor, hnyouv goiv hnyouv nzuonx, Tin-Hungh aengx hnamv mbuo. Tin-Hungh buatc mbuo hnyouv mau aqv, zoux gorx mv lamh mingh dorngx, louh donx baengx aqv, aengx guinh njang lorz ninh, lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac aengx zipv mbuo nyei. Hnangv nor, naaiv baamh gen Tin-Hungh gunv. Mbic Matv^taai 3 zaang 2 yiemc ninh gorngv, Oix zuqc goiv hnyouv guangc meih mbuo nyei zuiz, weic zuqc Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi, gunv nyei ziangh hoc taux aqv, taux fatv aqv. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh ziangh hoc taux fatv. Yesu gorngv, mbuo sai-gorx mbuo fai mbuo gan ninh nyei mienh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Gorngv mbuo mv goiv hnyouv, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh hnoi taux fatv aqv. Ih zanc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh hnoi taux fatv aqv, taux norm lungh ndiev maaih deic-bung lunc jienv mingh oc. Baeqc fingx mienh, mbuo ganh zoux mbuo ganh, meih daix yie, daix meih oc. Mbuo ganh baeqc fingx mienh lunc jienv mingh, daic jienv mingh. Tin-Hungh mv gunv mbuo. Naaiv mbuo yiem baamh gen cuotv daaih nyei sic. Meih daix yie, daix meih oc, yietc hnoi daic ziex ziepc laanh mienh. Yietc hnoi ziangh hoc naaic lungh ndiev daic ziex ziepc laanh mienh, ziex baeqv mienh yiem naaiv norm deic-bung. Corc mv zeiz dongh wuov zoux yietc laanh naaiv daic nyic faam ziepc mienh fai biaa laanh fai ziepc laanh, nyei laanh fai deix wuov. Mv baac ganh nyungc, ganh nyungc jauv yietc hnoi daic mv zeiz mienh baeqv yiem naaiv. Mbuo naaiv norm deic-bung, mbuo mingh ganh deic-bung yietc hnoi lungh ndiev. Hnangv naaic mbuo oix zuqc mangc longx oc, zaangv longx mbuo ganh, gunv longx mbuo ganh, Tin-Hungh zoux Ziouv hnoi daaih fatv, mv dungx ngaih, mv dungx m'njormh. Sic Matv^taai 26 zaang 23 yiemc, Meih maiv hiuv fai? Yie haih tov yie nyei Die nduqc dangh hnangv, ninh ziouc paaiv fin-mienh baeng gauh camv 12 guanh daaih tengx yie. Mv norm ziangh hoc Yesu gorngv joux waac mbuox wuov, dongh wuov Yesu zuqc zorqv nyei ziangh hoc wuov, Yiutai Janx baeng daaih zorqv ninh. Wuov Yu^ndaatc gorngv, mangc yie zom haaix dauh, meih mbuo zorqv haaix dauh. Liuz mingh taux wuov, Yu^ndaatc yie zom Yesu oc. Liuz deix zaqc baeng qam jienv Yesu, ziouc zorqv Yesu ndoh jienv aqv. Nanv jienv ninh ndoh, ndoh ninh aqv. Liuz wuov dongh yiem souv ninh ga'hlen wuov dauh, gan ninh mienh maaih dauh aqv, buix jienv nzuqc nyei, liuz baeng ninh nzuqc daaih, pai zuqc wuov deix baeng maaih dauh nyei nouh nyei m'normh ndutv mingh oc. Gorngv yiem Ging-Sou ninh gorngv, liuz Yesu gorngv joux waac mbuox ninh, zorqv zuqc tapv jienv paaiv maah! Meih mv hiuv fai? Se gorngv yie oix zuqc longc tengx nor, yie zungv haih mbuox Tin-Hungh paaiv gauh camv jiex 12 guanh baeng daaih tengx yie naaic. Yesu gorngv aqv, heuc gunv zoux, zorqv zuqc tapv jienv paaiv, mv dungx jaauv siou, mv dungx nimc fing, zorqv zuqc tapv jienv paaiv. Wuov hngaqv, baeng zuqc daaih hngaqv daaih nyei m'normh zungv, pai daaih m'normh zungv ndutv ninh. Ninh mbuo daaih zorqv gorx Yesu, mv baac mun naaic dauh Janx. Mv baac Yesu gorngv heuc, mv dungx jaauv siou, mv dungx zoux, tapv jienv paaiv mienh nzuqc. Hnangv nor gorngv mbuox gorngv, yiem Lugaa oc, 7 zaang 27 yiemc, Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei se hnangv naaiv. Yiem 27 yiemc wuov, maiv maaih haaix dauh haih gorngv, mangc maah! Yiem naaiv fai mangc maah! Yiem wuov, weic zuqc Tin-Hungh ih zanc yiem meih mbuo mbu'ndongx zoux Ziouv. Yiem meih mbuo mbu'ndongx zoux Ziouv. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh yiem norm ziangh hoc naaiv, Tin-Hungh yiem mbuo, mbuo yiem mbu'ndongx zoux Ziouv. Ih zanc mbuo yiem naaiv jiu-baang mienh yiem naaiv zoux leiz-baaix, Yesu, Tin-Hungh yiem mbuo mbu'ndongx zoux Ziouv. Tin-Hungh yiem naaiv leiz-baaix dorngh, Yesu nyei m'nqorngv, Yesu zoux leiz-baaix dorngh, yiem naaiv leiz-baaix dorngh nor, Yesu zoux bieiv, Yesu zoux m'nqorngv dorngh zoux leiz-baaix. Hnangv nor bun cing, mv norm dorngx mbuo mv kuv benx mienh, mbuo mv kuv gorngv doqc haaix dauh, mbuo mv kuv gorngv joux waac beqv deix bun haaix dauh, mv kuv henx mienh, mv kuv mborqv mienh. Wuov zanc mv norm jiu-baang, wuov English speaking nyei janx pastor, ninh gorngv jienv waac, janx pastor maaih dauh, maaih hnoi nor ninh yiem ndiev wuov family center, ninh maaih i dauh fu'jueiv, se wuov jangx hlo nyei dorn nyei fu'jueiv, nyei gu'nguaaz. Ninh mborqv ninh nyei dorn, ninh mbuo janx jiu-baang buatc ninh. Ninh mbuo janx jiu-baang doic buatc liuz ninh oc, ninh mbuo zanc mv longc ninh, heuc ninh cuotv jiu-baang. Ninh mv duqv yiem naaiv zuqc doz. Hnangv nor, mv kuv mborqv mienh, mv kuv hemx mienh yiem naaiv, mv kuv hopv diuv, mv kuv bueiv mbiaauc yiem naaiv. Norm leiz-baaix dorngh, ga'hlen mingh nzuonx, nzuonx cuotv, mingh nzuonx. Yesu zoux m'nqorngv yiem naaiv leiz-baaix dorngh, dorh jienv mbuo zoux leiz-baaix. Da'faam nyungc, yie maiv zaangc haaix nyungc ga'naaiv fai zienh. I will not worship the material. Yie maiv zaangc haaix nyungc zienh. Hnangv naaiv, Yesu gorngv, Saadaan aah, biaux nqoi maah! Yie maiv zaangc meih lorqc. Yie mv baaix meih lorqc. Mbuo oix zuqc baaix meih Ziouv nduqc dauh, Tin-Hungh nduqc dauh. Meih Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh. Baaix heuc maiv zaangc, yie mbuo maiv zaangc meih. Mv baac Yesu gorngv da'faam nzunc seix Yesu nyei sic, ninh za'gengh yietc zuqc, gengh yietc zaqc nyei gorngv zuqc Saadaan nyei jauv. Saadaan ziouc maiv maaih waac dau, maiv maaih jauv gorngv fai maiv maaih waac dau. Saadaan suei, Saadaan biaux, Singx Lingh daaih leiz ninh. Ging-Sou gorngv hnangv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv Saadaan maiv haih hingh jiex mbuo nyei Tin-Hungh. Saadaan maiv haih hingh jiex Yesu. Mienv maiv hingh jiex Yesu. Gunv sienx Yesu maah! Gorngv mbuo sienx gorngv mienv kouv, sienx gorngv mienv kouv, gunv daaih lorz Yesu, gunv daaih sienx Yesu. Yesu hingh jiex mienv. Yiem Cuotv I^yipv Sou naaiv 20 zaang da'4 taux da'6 yiemc wuov, maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx. Maiv gunv yiem gu'nguaaic lungh ga'ndiev ndau, fai yiem ndau-ndiev nyei wuom gu'nyuoz haaix nyungc nyei fangx. Maiv dungx gueic nyiec baaix naaiv deix miuc-fangx, yaac maiv dungx zaangc, maiv dungx zaangc, ndortv jih dungx, meih maiv dungx zaangc, weic zuqc yie Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nzaeng jienv meih mbuo. Yie oix dingc nzorng yie wuov deix mienh nyei zuiz, dingc taux ninh mbuo nyei buo biei doic zeiv-fun. Mv baac haaix dauh hnamv yie, ei jienv yie nyei leiz laatc zoux, yie ziouc hnamv ninh jiex mingh taux 1000 doic. Yie ziouc hnamv ninh jiex mingh taux 1000 doic. Naaiv Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo baamh mienh, se gorngv mbuo zaangc ganh nyungc zienh, se dongh wuov mbuo, ninh mbuo Yiutai Janx naaic, ninh mbuo zaangc, ninh mbuo mingh wuonh ndiev lorz duqv daaih ga'naaiv ninh mbuo zaangc. Ninh mbuo zoux ngongh nyei fangx haaix daaih zaangc, zinh ndaangc hnangv nor. Liuz aeqv, ninh mbuo mv winh nzuonx daaih zaangc Tin-Hungh, mv lorz daaih lorz Tin-Hungh, mv zaangc, maiv sienx Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo gorngv, ninh mbuo ganh zaangc zoux daaih, ninh mbuo ganh zoux daaih ga'naaiv, ninh mbuo zoux daaih ga'naaiv ninh zaangc aqv. Tin-Hungh naaic, ninh mbuo mv buatc, naaic mv haih zaangc. Ninh mbuo gorngv, hnangv naaic Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, maiv dungx zaangc haaix nyungc miuc-fangx, maiv dungx baaix haaix dauh. Jangx Yesu gorngv, maiv dungx baaix, maiv dungx baaix meih mbuo, maiv dungx baaix Tin-Hungh dauh. Hnangv naaic yietc zaangc gorngv jienv gorngv, yie mbuo maiv dungx zaangc haaix nyungc. Yie mbuo sienx nyei Tin-Hungh mv zuqc zaangc, mv kuv zaangc. Yie mbuo kungx sienx Tin-Hungh dauh. Zinh ndaangc yie mbuo sienx buv, yie mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh, yie mbuo mv gaengh sienx Yesu, yie mbuo sienx buv, buv yie mbuo. Sienx buv naaic buv yie mbuo maengc, buv maaih henv haic, buv henv haic tengx yie mbuo. Sienx sa'nyeic, haih mborqv sa'nyeic wuov dauh, haih borngz sa'nyeic wuov dauh, sienx naaiv henv haic. Haih mingh lorz duqv nyaanh nor haaix, borngz sa'nyeic, longc sa'nyeic mborqv mienh. Yie henv jiex wuov dauh, yie mborqv duqv nyaanh, yie mingh luv duqv nyaanh, yie longc sa'nyeic. Sienx buv sienx sa'nyeic, i nyungc mbuo zinh ndaangc mbuo sienx nyei jauv, cuotv njiec sin mienv nyei jauv, sienx mienv nyei jauv, dongh naaiv mbuo baamh mienh mbuo sienx naaiv i nyungc henv. Mv baac yie mbuox mbuo, mbuo ih zanc mbuo yaac mv zuqc sienx buv henv aqv. Se gorngv meih mbuo haaix dauh maaih buv, mv zuqc longc aqv. Siou jienv mangc duqv, mv dungx sienx ninh, fai mv zuqc siou. Buv naaic bieqc-zou, mv maaih leiz, mv henv aqv. Yesu buv mbuo, Tin-Hungh, mbuo Tin-Hungh buv mbuo. Sa'nyeic, sa'nyeic naaic, ninh henv, ninh zoux daaih ninh nduov haih mborqv mienh mun, mv baac ninh mv mun naaic, ninh waaic, ninh waaic naamh fim nyei. Mbuo hnamv maah oc, mbuo ninh borngz sa'nyeic naaic, ninh longc zaux dau zuqc wuov mbietv bung mbietv bung yungz ninh nyei naaic, ninh ganh naaiv mv mun. Ninh hngaqv duqv mienh daic, ninh borngz sa'nyeic mbietv duqv mienh daic. Ninh ganh mborqv liuz zoux liuz ninh mv mun naaic, ninh waaic nyei, ninh waaic naamh fim nyei. Hnangv naaic yaac mv sienx lorqc, zoux mv duqv lorqc, longc mv duqv lorqc. Mbuo nyei Tin-Hungh mv mborqv mienh, mv zuqc longc sa'nyeic, mv zuqc longc buv. Hnangv naaic mbuo mv dungx sienx lorqc. Ih zanc mbuo maaih sa'nyeic mbuo yaac mv haih mborqv mienh aqv, maaih buv mbuo yaac mv sienx aqv. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh, sienx Yesu dauh. Yesu heuc mv zuqc baaix haaix dauh, baaix Tin-Hungh dauh. Setv mueiz aac, maaih haaix nyungc gorn-baengx haih zoux bun mbuo buangh seix hnyouv nyei sic? Maaih haaix nyungc gorn-baengx zoux bun seix hnyouv sic fai? Da'nyeic, weic dingx laaih nyei mienh nor, oix zuqc sienx Yesu zoux Njoux Ziouv. Da'faam, hnangv naaic, maiv maaih ganh norm gorn-baengx haih tengx duqv mbuo, cuotv taux mbuo za'gengh goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu hnangv. Aamen fai? Aamen oc. Tov laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh. Yie buatc mbuo ih hnoi longc hnyouv muangx Ging-Sou nyei waac nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo haih zaangh jienv yiem nyei hnyouv, bun mbuo haih mv zuqc sienx haaix nyungc buv, mv zuqc sienx haaix nyungc mienv, mv zuqc baaix haaix dauh, tov baaix mbuo Tin-Hungh, zaangh sienx mbuo Tin-Hungh dauh. Mbuo daux gaux. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dorh zienx nyei en Ziouv, tengx yie mbuo ih hnoi, bun yie mbuo duqv haiz nyei. Ging-Sou nyei waac, meih nyei doz se tov bun yie mbuo haih yiem yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo haih duqv mengh baeqc taux yie mbuo nyei sienx dauh Tin-Hungh, sienx dauh Njoux Ziouv Yesu dorh yie mbuo nyei maengc za'gengh duqv nyei yietc liuz haih hingh jiex nyungc-nyungc, hingh jiex Saadaan. Saadaan zungv suei nzengc baamh gen nyei hmuangv orqv, zungv suei nzengc mi'aqv. Ziouv hingh jiex nyungc-nyungc. Ziouv ganh nduqc dauh hnangv, zuqc yie mbuo puix duqv yie mbuo baaix, puix duqv yie mbuo zaangc. Ziouv ganh nduqc dauh hnangv haih tengx yie mbuo maaih lingc maaih qaqv tengx yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. O Ziouv aac, tov Singx Lingh orn dauh dauh hnyouv dorh jienv yie mbuo haih buoqc zaangc meih Ziouv longx jienv mingh, haih lingh wuonh haih hlo jienv faaux, dauh dauh muangx liuz haih ei jienv zoux. Ziouv Zaangc Diex, mbuo dor-ziec Ziouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Laengz zingh.